ito, handa mo. Spaghetti. Kung spaghetti, walang kamatayan. Tsaka yung tinapay doon, marami doon sa loob. Yung fried na ano. Tapos yung Dunkin' Donut. Tsaka ito na lang. Dunkin' Donut. Oh, Dunkin' Donut. Nadok sa tennis. Happy birthday! Maganda ba ba ako? Happy birthday, ha? Ingat ka dyan. Happy birthday, Tita! Sigaw kami na, sigaw. Paano kami na? Ulang? Ingat po dyan. Okay na yan? Hindi, kanta. Kanta mo birthday. Kanta muna. Ay, kukunin ko yan. Kanta mo na, happy birthday. Happy birthday muna. Okay na yan. Dali. Love you. Dali. Thank you. Wish you. Wish you. Wish you. Dali. Sabihin mo kay Tita Jo. Wish you. Dali, nakarap. Tama na yan. Masyado na O, dali, happy birthday. Happy birthday. Ah, itong maganda mong labandera. Sabi mo, ano yan? Happy birthday. Sabi mo na, busy, mamaya na. Happy birthday. Sabi niyo happy birthday. Kati Joy, kuha ka ng kuha, oh. Hindi mo Tita Joy! Sabi nito, Joel. Tita Wel ba? Happy birthday, Joy! Ako minamaganda mong labandera. Mr. Timan ba ikaw? Ay, padala mo. Uy, ang dami naman yan. Buong barangay ba yan? Tama na. 30 months. Tama na. Naman ilong ko lang. Ino po. Kano mo yan? Kami na ikaw na. Dali mo kami. Ingat. Ano po yan? Ano? Cut! Okay na? Game. Magsalita ka. Ay, video. Salita. Tungkol kay Tita. Happy birthday. Hindi, ikaw muna. Happy birthday, dali. Message. Message eh. Magsalita ka naman. Magsalita ka. Message kay nanay. Nangiiyak ka. Iiyak yan. Iiyak. Yun. Ano, yun. Mapangabait ka. May umabot ng tiso ah. Ayun. Ano? Ingat kayo palagi. Ingat kayo palagi. Happy birthday to you. Yun lang. Mahal namin kayo. Tutsi? Ingat. Guys, miss you. Hintayin ka namin. Si mo, I miss you. Uwi ka na. Scripted. Game. Ayan na. Tama na. Batiin si nanay. Message! Yung hindi pwede. Oo, hindi pwede. Hindi pwede. Harasin to, harasin. Birthday mo rin, di ba? Batiin mo sarili mo. Batiin mo si Tita Joy. Message mo. Ano masasabi mo sa kanya? Sabi mo, I miss you. I love you. Pasalubong ko. Batiin mo si nanay. Batiin mo si sino mo yan? Panorin to ni nanay mamaya sa sumuko sa doon. Batiin mo si nanay. Batiin mo muna si nanay. Batiin mo muna si nanay. Sino mo si Daniel? Ano ka ba? Heli, batiin mo. Tingin mo na, tingin. Hindi. Tapos na si Kim. Kim. Ayun na, bilis. Patagal ka eh. Birthday, nanay. I miss you. Love you. I love you. Ikaw, kanta mo si Tita Joy. Happy birthday. I love you. Birthday, madam. Ingat ka dyan. Na? Ano yan?
Message kay tita. Oo. Tsaka. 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 Message po, yun lang. Hindi nga alam. Message. Ingat palagi. Pasalubong ko. Size 7. Size 7.5. Tita, message mo kay tita. Meron na tapos na. Gusto ko ulit. Gusto ko ulit. Hindi na. Si ano, si... Ilim ka dito kayo. Nanay mo, kuha na. Nasabi na. Sabi na. Ipapaw. Kay tita. Birthday. Ingat ka dyan. See you in July. July. Ano? Message kay tita. Oo. Lo, message. Harasin. Ano? Hawakan mo. Yes. Hola. Yes. Message. Maganda pa talaga. Message. Stage. Salita ka. Salita ka. Ano matagal na? Message. Happy birthday. Yeah. Tsaka. Ano ba? Wala na! Meron pa. Message mo. Ano? Message mo kay tita. Happy birthday. Bago. Walang ingat. Ingat dyan. Hi tita. Happy birthday. Ingat palagi. Always pray. Bye-bye. Message daw kay tita. Ikaw muna. Boy, si Cake. Happy birthday, Joy. Si Boy, si Cake. Message. Birthday. Joy. Ang regalo ko sapatos, buong bahay. Yan yung Happy birthday. Cut. Happy birthday, tita! Happy birthday! Happy birthday, nanay! Tita! Happy birthday! Ingat ka dyan! Nanay! Sige, salita ka. Happy birthday! Yun lang? Tama na, nagsalita na ako. Kanta ka naman. Kanta ka. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Tita ang. Tara na. Game. Happy birthday, nanay. Madaming. I love you. Madaming muwa. Bye-bye. Bye-bye. I love you. See you in July. Bye-bye. Game. Tita, message ka. Sige mo matamaan niya. Ang diniton ko. Marami na akong bag. Damit naman. Pag damit, kailangan, wag large ba yun? Large ba yun? Medyo. Alam mo naman ako, yung kahit malaki ang katawan ko, lumiliit. Pero ako malaki, parang malaki ako tignan, kaya kailangan medyo fit para, you know. Pareha mo? O, yan mo kay tita. Message mo. Tita, nanay? Sabyanan. Oh, ingat. Wala ko miss you. Ingat, size 7. 7.5. Ako yung size 7. Oh, ganon? Dali message. May ganon? Hello. Hello, 7. Hello, 7. Hindi, hello, tapos sabi mo number mo. Kanta mo si Tita Joy. Hi, Joy! Kaya! Si mo Tita Joy. Happy birthday. Kanta happy birthday. Kanta kayo happy birthday. Ay, magnanay na. Isa po na siya.